O te ofolofa atu, ma whaatalofa atu le Malo Samoa, o ma whai o na maua mai le nei sauninga, le nei tae au. O le Faamauina o le Anapogi le tātou Malo, le fiola o fionga i le hau mamalo le Malo, malau masiofo, le sui o le fono sui tofio, mo lātou whaletua, le tamapa le mia ma le ka peneta, le whaamisino sili ma le whasenga o whaamisinonga. Malo le soifua, malo le langi mama. I nā whitiwhiri o tau le aso nei, po ai tō te au auna iai. Au au malo ainga ma tō te au auna iai ova. Ho mai si o tātou tapo i atu i le atua, i le pese ua saunia i le au whai pese.
No mātou ta mai o le langi. Wa mātou o mai o I mātou o nisi o lau whanau le nei tae au. Si o mātou whafo I atu le viinga ma le whaafitai tele. Ua mawhai o la mātou maua mai le nei aso e whaopopo le aso le lato soifua ma so mātou wola. Mātou ta māu o mātou te talo I lawa fio. Mātou te manau mia lo nganga pa ia. Na ia mafutaina I mātou le nei sāu ninga. Na ia whaamalamalama ma whaamanino. Ma tā upo lawa fionga pa ia o le a mātou tala no iai ma whaasoa. Aua so mātou whaalumanga ma ia fionga pa ia a lawa fio. Mātou te talo whaamunia I lato umo maua mai le nei sāu ninga I le nei tai au. Wa mātou ole tua le swafa mamalo Yesu Keriso. Amene. O se upu whaamalosi mo I tātou le nei tai au. O le amo mai le tusi o le whenga inga fou. O le tusi a Paulo ia e Peru. Le mata upu e se fulu manatasi. Au lona whai upu mua se ia whaangate le se fulu. E whaapea lona whaitauina. Hau le whaatua o le whaalango lea I mea ua whaamoe ai. O le mautino lea o mea e leo vaia. Au wao na o lea na tau le lea ai o e ana mua. O le whaatua ua tātou ilo ai na whaia mea uma I lea fionga lea tua. Na le whaia fo I mea ua vaia I mea ua alia li mai. O le whaatua na watua I a pelu I lea tua. Le taulanga e sili ona le lei la kaino. Ona o lea ua tau ai o ia ua ame o tonu. O loo tau le lei ana taulanga I lea tua. O le mea lea ua tau tala mai ai pea o ia ua oti. O le whaatua na vese ina ai e noka. Na ia leo o ia te ia le oti. Na le iloa foi o ia. Awa na vea o ia e lea tua. Awa au le ia vese ina na tā uai o ia o le ua fia ia I le tua. A le ai fo I se whaatua e le mawhai o na fia mai o ia. A wai ta tau I le aluatu I le tua o na tāli tonu o loo soifua o ia. O ia fo I na te tau ia maia o e matua sa ili ia te ia. O le whaatua na whausia I e noa le waa ina ua matau. E ola ilo na ainga. Ina uawa o ina ele atua I mea ele I vaia. O le tusi le nei e Paulo, I tangata e Peru uma o sala lau le lalolangi. I le taimi o fesoua ina o le tala le lei. Sa avatua I le whaamalosi a Paulo. O I foi. Fatua afa matala I lava e Paulo I lana tusi le nei le winga ma le ano le whaatua tua. Ina ia whaamalosia tangata Israelu ua ta ape o no sauanga o le tala le lei. O le whaatua o le mtau whaavae o le tala le lei a Yesu Keriso. Whai mai le whai upe ono. O e wo mai I le atua. E tatauna ia I le whaatua. O le whaatua na fia ia I le atua I e ana mua. Wa tātou whanongo I le tala. Na ave ola ina e noka o na olona whaatua. Na talia e le atua le taulanga a pelu o na olona whaatua. Na whaasao ina le ainga o noa mai le lolo o na o le whaatua o noa. Nono winga, e tā ua I le atua le whaatua. E tāua I le atua le talitonu o loo soifua o ia. O loo soifua o ia. A whapea e pele I le atua e ana muono le lato whaatua. E ta tau fwoi ona pele I atia I tātou yaso nei. Pe a tātou maua le whaatua lea na maua e ana mua. Hai pe tai. Wa lewa ona taua I tātou tangata ke risiano. Ai, e mawhai ona uwha pēr atu. O nisa o I tātou wa lewa na avea matangata lotu. O loo se 40% lava le whaatua.
E le i o lava le 5% a matatupu i se vāvenga. Le 5% te whaatuina i se mai, ma mea whaapena. O le atua o le amatanga o mea uma o le whaatuatua. E le ma whaiona tupu se vāvenga, pe a le ai se whaatuatua. Whai mai o le whaatuatua o le malo si anga, faith is power. When there is faith, there is power. When there is power, there is light. When there is light, you can see the vision. Ai ale me tupu pe ale ai se whaatotua. When there is no faith, there is no power. When there is no power, there is no light. When there is no light, you can't see the vision. And the city, or the nation, or the community will perish. Whai mai o le whaatotua o le malo si anga. Ai ai le malo si anga o mwhaina o mai le mala malama. Ai ai le mala malama o mwhaiona tātou waaia. Le taula inga o le waai. A wā le wha le leia o le tātou Atunuu. E tāua ia te i tātou o na iai le ola whaatotua. Ai sea, o le mea tonu lava lea e fia ma iai le atua. O le whaatotua o tangata ana mua i tutono le tusipa ia. Na mafua ai o na whaia e le atua vāvenga. Whai mai iai le whaatotua e tupu vāvenga. A le aise whaatotua e le aise vāvenga. E le fia le atua le tangata e sau ia te ia. Ai whai mai o tangata whaatotua ai sau ma le māsalo salo. Ai sea, e le o whaatasi le māsalo salo ma le whaatotua. Nono winga o le taimia e māsalo salo e le tangata ke risiano. E whaanoa noa le tātou te mao i le langi. Ai sea, wa le aise o tātou taritonunga o loo soifua o ia o le atua o whaamanuianga o le atua o vāvenga. O se whaamalosi foi lea mo tātou tai whale malo. Au e ia tātou fuafuanga aluma mao. Mo le atina ina o le malo sa mua ina ia le leo na tangata anu. Mana tua le whaatuatua. O le whaatuatua o le malo si anga. O le whaatuatua e tutupu ai vāvenga. O te mori mau atu, e le mawhaiona tātou oi le atua, pe a tātou tū vai lua. O lisi vai e tū le whaatuatua, au lisi vai e tū i le māsalo salo. Le ai, a taualo i tātou o whanau whapelepele le atua, e tauna tātou o marisalau pasene, e tali le atua i a tātou te talo, ono le tātou o la whaatuatua. O lo soifua le atua, o lo soifua le atua malonalo Iesu Keriso, e alolofa i a te i tātou. O te whai aile ni mawhaufunga whaleanganga, i le suafo Iesu Keriso. Amene. O le a tātou vivi atu, i le pese whai ua saunia e lau whai pese.
Lo mātou ta mai o le langi. Ua mātou toi a whea lau a whio i le nei tae au. Ua whae ure mātou sauninga. O le sauninga e Faamauina e lo mātou Anapogi. O le mātou o atu i lau a whio. Ina ia e whesoa soani i ate i mātou o lau whanau whatau wā. Ta mā ua mātou Faamauina le nei Anapogi. O se au walo le mātou wola whaatua tua. Mano mātou wola tari tonu. O loo soifua o e ta mā. He mawhai o na e tari whaadiali o mātou manaonga. O le nei sauninga Anapogi o se sauninga whale Malo. Wala lafo atu i lau a whio manaonga. O mātou tai whale Malo. O i mātou tangata whai ngā luenga o le Malo. Nei e mawhai o na e soani mai. I fuafuanga o mauale ati na ina o Samoa. Mātou tatalo le mātou ta mā. Whaamole mō le alofangia o mātou tai. Whale Malo. Mātou tai whale e ka le sia. Ina ia maua i mātou uma le file mu o lau a whio. E ala mai tatalo matalo sanga. Mātou tatalo fo i ta mā i a whamanuia. Ina nei Atunuu o Samoa. A mata mai lawa u whamanuia ngai lea o pito mātutua. Si o ia mātou whanawiti. Mātou tatalo ta mā i a whaongaina lo mātou whatawa. Whaongaina lo mātou vai. E vea i mātou ni tangata anu o lau tala le lei. Ai le ngata i lea wale atina ina o si o mātou Atunuu. Mātou tatalo ta mā o i mātou se whanau e tumu le se male a leu. Whamangalo i mātou. O mātou o le atua i ta mā. E alatu le suafa mamalu. O lo wale pelo Iesu Keriso. Amen.